Style, style, style. Style dulu, Dek. Style, style pulang. Style, jangan ditarik, style. Aduh, payah kali ngomong sama kau. Ah, dah, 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 dah. Udah. Mantap. Mantap, itu aja rambut kau, bodoh, itu aja. Mantap kali itu. Wih. Ha, mantap kali ya. Memang ganteng kali. Siapa idola kau, Dek? Idola kau siapa? Michael Jackson? Hah? Iya. Memang mantap kali ya. Udahlah, lama kali. Nyanyi dulu, nyanyi, nyanyi. Suka hati kau nyanyi apa? Eh, kau kenapa kau? Eh, biasa kali kau, ah. Kenapa kau? Ada yang narik, Bang. Ada yang narik? Nah, siapa, siapa? Maju kali. Ah, nggak adanya. Otak kau yang narik ke bawah, bodoh. Bang. Ah! Ada cewek. Mana? Onde. Apa? Ada cewek, Bang. Ah, kau pakai teropong aku loh. Wih, mantap kali ya. Pas kali nih. Yuk lah, dekati lah lu. Bang. Cewek. Cewek. Hah? Betul. Bang. Kok kesetrum, Bang? Eh, dek apo kau nyo dah? Dek apo tu? Itu lah kojang-kojang sini sudah culi awak ke? Sakancak ko awak yang bali ko, yang kojang-kojang ni mah. Ha, bodak dengko, liek jauah ko online ko bali ko. Hah? Rancak kau bilang, bapak kau rancak, aduh. Oh, manculik bono lu kan lain mambuat teropong tu dak? Ah, apa katanya, Dek? Apa katanya? Ah. Kau terjemahkan apa? Agak sisi. Eh, weh, mano baboli ka online, baboli ka di Singapura, wah. Singapura katanya, Dek. Tengok antingnya, Dek. Panjang kali. Macam rel kereta api Belawan, ya kan? Yang di Medan tu tahu ko? Tahu kali ko, nggak tahu ko. Ha, tengok tu. Hah? Apa kata? Cemeeh apa tu? Cemeeh tu. Kita bilang yang ulame. Ah. Weh, awak mano nyo, Bah? Hah? Apa lagi? Nggak tahu. Sama aja, Dek. Aduh. Gimana nih, Dek? Translate, translate, translate. Translate. Translate dulu, Dek. Aduh. Apa translate, translate dulu? Cepatlah, Dek. Nggak tahan awak nengoknya ni, aduh. Aduh, Dek, aduh. Coliak bono lalu. Hei, kalau kamu dek iko, kau jangan ado gunonyo dek iko, yo. Rancak kau jangan kecek dulu, kau jangan dulu. Bawa kali pula napas kakak ni. Rancak kau. Udah pigi dia, Dek. Keceknyo mode buruak kecek, eh. Alhamdulillah. Bang mano tadi? Mati dah masuk lah. Apo-apo kecek contoh tu. Cak ni den bun terompa tu, guys. Buat tu, den. Ini kecek gamak, den. Aduh, nangis. Ya. Apo? Apo? Iko ai, urang baduo situ kecek ni awak buek dek. Sarancak ko awak, coliak bono lalu. Apo ka dalam? Apo? Ado koncek. Tu apo coliak koncek tu? Duto ye. Cubaan lah awak ye. Koncek. Coliak dah. Ha. Tak ado koncek deh. Duto dah ye. Ado duto. Contoh lah cubaan awak tako. Tak ado doh, ado koncek. Nyuwok, nyuwok. Ha, cigok lah. Oh, iyo mah. Ha, ha. Apa? Lobang koncek kan? Aku juga kojian adek ya. Tapi guna dek itu. Ada siko kan dek ada. Tidak. Eh, cemburu tadi ke baju berdua dia. Tidak. Jangan oke-oke dek lah. Jangan oke-oke dek lah. Kan gali gato dah tu. Gali gato? Yo. Yo tungau dah, dah mandi-mandi tu yo. Eh, tapi guno muncuang di tu ah. Gali gato tu dah tungau dah. Kurang mandi, kurang sabun. Yo nah. Apo? Baun ka pinjam. Kicik, kicik lah, Dek, lah. Kecek baun, aun lah, baun lah jaleh, baun kapindiang tu, aun tu kecek baun tadi mano-mano tamandi tadi tu. Dapo aia cuci joyong. Patuik lah nye. Baun mono lu, baun ngecek urang babaun dak? Arum ah. Muncuang adiak lah, Diak, Diak lah bantuak buruak muncuang kasa. Oi. Kama? Mau pigi lah. Caliak, wah. Dekati lah, dekati. Rancak ko den kecek den, Bu. Awas lah urang tu bisuak. Kecek ka amak den, basobok den jo apak den, kecek den jo mode tu. Emang nyo concang ado amak den. Ayo. Oi. Tibo lo je, jelas, jelas tangan dia, ah. Rancak kan? Ngapo nyo? Eh, bodoh. Ini kami tadi udah jumpa sama dia, kau jumpai lagi sama kami. Aduh, kau. Ah, masa iya? Iyo, alah, ayo leh. Ayo leh. Ayo lah, eh. Capek, capek. Mana kalian? Mana baliak kalian siko lai? Sini, bodoh.